Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardosh, and first for the news in English. The extension of NATO's practical support program in Ukraine, which has been in operation since 2016, has been successfully implemented, and now only non-lethal equipment can be transferred on a voluntary basis, said the Minister of Foreign Affairs and Trade Peter Szijjártó in Brussels on Wednesday. According to the ministry statement, the minister said at the press conference following the NATO-Ukraine Council meeting at foreign ministerial level that while it may seem boring, it is important to note that the military organization's decision to do everything possible to avoid confrontation with Russia remains in force, and that although the atmosphere at the meeting was decidedly warlike, no one questioned this. In fact, the Allies have made it clear today that under the current circumstances, Ukraine's membership of NATO is out of the question, he said. He said that the decision had been taken to extend the North Atlantic Alliance's practical assistance program in Ukraine, which had been launched long before the war broke out in 2016. According to the aunt of a 12-year-old boy, Hamas mistreated her nephew, who was in captivity. She said she was sometimes held alone and sometimes with others. This was in addition to the trauma he had experienced, including seeing his father wounded outside their house after a firefight with Hamas terrorists. The aunt described Hamas as monsters, including because the Hamas forced the boy to watch videos of the massacres on the 7th of October, in which hundreds of civilians were killed, including at the boy's home. The terrorists also threatened the child at gunpoint if they cried. He added he was very happy to see his nephew back, but now she's worried about him. Cheers and applause erupted at the David Hotel near the Dead Sea, where members of the kibbutz Be'eri are currently staying, when they learned this week that 6 Be'eri residents are on their way home. Those who had been watching the news on a giant screen in the hotel's lounge were jubilant at the news. The cheering gets even louder after Simcha Shani, the grandmother of a 16-year-old Amit Shani, who was among those released, says how excited she is to see her grandson again. As the names of the 6 released members of the kibbutz are read out, there's a huge round of applause, particularly loud cheers for Raya Rotem, who was separated from her daughter Hila. The latter was released earlier this week. Women detained by Hamas in Gaza were kept in cages, Israeli media reported. Survivors reported that they received limited food during their detention, but no reports of physical abuse or torture. The meager ratios they were given, sometimes only rice and pita bread, were often prepared by the hostages for themselves and the children they were holding. They also said that in the last 2 weeks they received less and less food. Hannah Katzir, one of the hostages who was also released, learned of her son's murder on one of the few occasions when she was allowed to listen to Israeli radio. She learned after her own release that her husband had also been kidnapped and was still being held in Gaza. Some of the hostages reported that they were worried that Hamas, or the Gazans who threw stones at the vehicles carrying them to Egypt, would try to attack them at the last minute before they reached home. Liora Argamani, the mother of the Hamas hostages Noah Argamani, has shared a painful video message begging to see her daughter just once. She's fighting stage 4 cancer. I have cancer. I have brain cancer, Argamani said in the video message as she sat in the family's temporary apartment near a cancer treatment clinic in Tel Aviv. I don't know how much time I have left. I wish I could see Noah at home. Noah Argamani was abducted from the Supernova Desert Festival on the 7th of October when Hamas terrorists attacked participants and massacred hundreds of people. His abduction was made infamous by a video of him sitting on the back of a motorbike and shouting behind his captor. When the opposing sides sat down to negotiate in the first days of the Russian invasion of Ukraine, it took the Ukrainians less than an hour to realize that the Russians were only pretending to negotiate, and that conviction has only grown stronger since then, said Mikhail Podolyak, an advisor to the head of the Ukrainian presidential office. Podolyak said Moscow had sent second-rate figures to negotiate a settlement, the most serious European conflict since 1945. Former Culture Minister Vladimir Medinsky was embroiled in a plagiarism scandal, and Leonid Slutsky, chairman of the Foreign Affairs Committee of the Russian Parliament's lower house, who has been accused of sexual harassment. These people were not fit to negotiate, recalled Podolyak, who was a member of the Ukrainian negotiating delegation. After the Ukrainian crisis, the centuries-old movement to create a Great Albania is the greatest threat to peace in the Western Balkans, but also in Europe. The Serbian foreign minister told it to a news portal. Ivica Dacic spoke out against the Great Albania symbols released on Kosovo Security Forces Day. He added, however, that Serbia sees and condemns all this. We must also understand that a part of the international community, although it sees it within its own eyes, does not believe it or at least overlooks it. The head of the Serbian Foreign Ministry had asked whether this silence means that they agree with what the Albanians are doing, and Belgrade has to assess that.
One thing is for sure in this case, you also have to take into account the strong statements that are made on their part when something is raised on the Serbian side that somebody does not like, added Dacic. And finally, for the weather, the arrival of a warm front this weekend will bring some change. By Sunday, the sun will be out everywhere. The typical average temperatures will be around -4 to +13 degrees Celsius in the morning and 0 to 13 degrees Celsius in the afternoon hours. For this information, please visit our websites at www.hetitv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Die Ausweitung des seit 2016 laufenden praktischen Unterstützungsprogramms der NATO in der Ukraine wurde erfolgreich umgesetzt und nun kann nur noch nicht tödliches Gerät auf freiwilliger Basis transferiert werden, teilte Außen- und Handelsminister Peter Szijjártó am Mittwoch in Brüssel mit. Nach Angaben des Ministeriums sagte der Minister auf einer Pressekonferenz im Anschluss auf das Treffen des NATO-Ukraine-Rates auf Außenministerebene, dass es zwar langweilig erscheinen mag, aber wichtig sei festzustellen, dass die Entscheidung der Militärorganisation, alles zu tun, um eine Konfrontation mit Russland zu vermeiden, in Kraft bleibe. Und das, obwohl die Atmosphäre auf dem Treffen ausgesprochen kriegerisch gewesen sei, niemand dies in Frage gestellt habe. In der Tat haben die Verbündeten heute deutlich gemacht, dass unter den derzeitigen Umständen eine Mitgliedschaft der Ukraine in der NATO nicht in Frage kommt, sagte er. Es sei beschlossen worden, das praktische Hilfsprogramm des Nordatlantischen Bündnisses in der Ukraine zu verlängern, das lange vor Ausbruch des Krieges im Jahr 2016 bereits eingeleitet worden war. Nach Angaben der Tante eines 12-jährigen Jungen hat die Hamas ihren Neffen, der sich in Gefangenschaft befand, misshandelt. Sie sagte, dass er manchmal allein und manchmal zusammen mit anderen festgehalten wurde. Dies kam zu dem Trauma hinzu, das er erlebt hatte, als er seinen Vater nach einem Feuergefecht mit Hamas-Terroristen vor ihrem Haus verwundet sah. Die Tante beschrieb die Hamas als Monster, unter anderem, weil die Terroristen den Jungen zwangen, Videos von ihren Massakern am 7. Oktober zu sehen, bei denen Hunderte von Zivilisten getötet wurden, auch im Haus des Jungen. Die Terroristen bedrohten die Kinder auch mit der Waffe, falls sie weinen würden. Er fügte hinzu, er sei froh, dass sein Neffe wieder da sei, aber jetzt mache er sich Sorgen um ihn. Im Hotel David in der Nähe des Toten Meeres, in dem sich derzeit Mitglieder des Kibbuz Be'eri aufhalten, brachen Jubel und Beifall aus, als sie diese Woche erfuhren, dass 6 Bewohner des Be'eri auf dem Weg nach Hause sind. Diejenigen, die die Nachrichten auf einem Großbildschirm in der Lounge des Hotels verfolgt hatten, jubelten über die Nachricht. Der Jubel wurde noch lauter, als Simcha Shani, die Großmutter des 16-jährigen Amit Shani, der unter den Entlassenen war, sagt, wie sehr sie sich freut, ihren Enkel wiederzusehen. Als die Namen der 6 freigelassenen Kibbuz-Mitglieder verlesen werden, gibt es einen riesigen Applaus mit besonders lauten Jubel für Raya Totem, die von ihrer Tochter Hila getrennt war, als diese Anfang Woche freigelassen wurde. Von der Hamas in Gaza inhaftierte Frauen wurden in Käfigen gehalten, berichteten israelische Medien. Überlebende berichteten, dass sie während ihrer Haft nur wenig zu essen bekamen, aber keine Berichte über körperliche Misshandlung oder Folter. Die mageren Rationen, die sie erhielten, manchmal nur Reis und Fladenbrot, wurden oft von den Geiseln für sich selbst und die von ihnen festgehaltenen Kinder zubereitet. Sie sagten auch, dass sie in den letzten 2 Wochen immer weniger zu essen bekamen. Hana Katzir, eine der Geiseln, die ebenfalls freigelassen wurde, erfuhr von der Ermordung ihres Sohnes bei einer der wenigen Gelegenheiten, bei denen sie das israelische Radio hören durfte. Nach ihrer eigenen Freilassung erfuhr sie, dass auch ihr Mann entführt worden war und immer noch im Gazastreifen festgehalten wird. Einige der Geiseln berichteten, dass sie sich Sorgen machten, dass die Hamas oder die Bewohner des Gazastreifens, wie die Fahrzeuge, mit denen sie nach Ägypten gebracht wurden, mit Steinen bewarfen, versuchen würden, sie in letzter Minute anzugreifen, bevor sie ihr Zuhause erreichten. Liora Argamani, die Mutter der Hamas-Geisel Noa Argamani, hat eine schmerzhafte Videobotschaft veröffentlicht, in der sie darum bittet, ihre Tochter nur einmal zu sehen. Sie kämpft gegen Krebs im 4. Stadium. Ich habe Krebs, ich habe Hirnkrebs, sagte Argamani in einer Videobotschaft, während sie in der vorübergehenden Wohnung der Familie in der Nähe einer Krebsbehandlungsklinik in Tel Aviv saß. Ich weiß nicht, wie viel Zeit ich noch habe. Ich wünschte, ich könnte Noa zu Hause sehen. Noa Argamani wurde am 7. Oktober vom Supernova Wüstenfestival entführt, als Hamas-Terroristen die Teilnehmer angegriffen und Hunderte von Menschen massakrierten. Berühmt wurde ihre Entführung durch ein Video, das ihn zeigt, wie er auf dem Rücken eines Motorrads sitzt und seinem Entführer hinterher schreit.
Als sich die gegnerischen Seiten in den ersten Tagen der russischen Invasion in der Ukraine zu Verhandlungen zusammensetzten, brauchten die Ukraine weniger als eine Stunde, um zu erkennen, dass die Russen nur so taten, als würden sie verhandeln. Und diese Überzeugung ist seitdem nur noch stärker geworden, so Michail Podoljak, der Berater des Leiters des ukrainischen Präsidialamtes. Podoljak sagte, Moskau habe zweitklassige Figuren geschickt, um über eine Lösung des schwersten europäischen Konfliktes seit 1945 zu verhandeln. Den ehemaligen Kulturminister Wladimir Medinsky, der in einem Plagiatskandal verwickelt ist, und Leonid Slutsky, den Vorsitzenden des Ausschusses für Auswärtige Angelegenheiten des Unterhauses des russischen Parlaments, dem sexuelle Belästigung vorgeworfen wird. Diese Leute waren nicht verhandlungsfähig, erinnerte Podoljak, der ukrainischen Verhandlungsdelegation angehörte. Nach der Ukraine-Krise ist die jahrhundertealte Bewegung zur Schaffung eines Großalbaniens die größte Bedrohung für den Frieden auf dem westlichen Balkan, aber auch in Europa. Das sagte der serbische Außenminister gegenüber einem Nachrichtenportal. Ivica Dacic sprach sich gegen die Großalbanien-Symbole aus, die am Tag der Sicherheitskräfte des Kosovo veröffentlicht wurden. Er fügte jedoch hinzu, dass Serbien alles dies sieht und verurteilt, aber wir müssen auch verstehen, dass ein Teil der internationalen Gemeinschaft, obwohl sie es mit eigenen Augen sieht, es nicht glaubt oder es zumindest übersieht. Der Leiter des serbischen Außenministeriums hat gefragt, ob dieses Schweigen bedeutet, dass sie mit dem, was die Albaner tun, einverstanden sind, und Belgrad muss das beurteilen. Eines ist in diesem Fall sicher, man muss auch die starken Äußerungen berücksichtigen, die von serbischer Seite gemacht werden, wenn etwas zur Sprache kommt, was jemand nicht gefällt, fügte Dacic hinzu. Und schließlich zum Wetter die Ankunft einer Warmfront an diesem Wochenende wird eine Änderung mit sich bringen. Am Sonntag wird sich die Sonne überall zeigen. Die typischen Durchschnittstemperaturen liegen bei -4 bis +13 Grad am Morgen und zwischen 0 und +13 Grad am Nachmittag. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.ttv.com sowie www.breuerpresse.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à ITV. Je m'appelle Peter Gardos et ce sont les titres en français. Mercredi, le ministre hongrois des Affaires et des Relations économiques étrangères, Péter Szijjártó, a indiqué à Bruxelles que l'extension du programme de soutien pratique de l'OTAN en Ukraine, en vigueur depuis 2016, avait été mise en œuvre avec succès et que désormais seuls des équipements non létaux pourraient être envoyés sur une base volontaire. Selon le communiqué du ministère, M. Szijjártó a souligné lors d'une conférence de presse tenue à l'issue de la réunion du Conseil OTAN-Ukraine au niveau des ministres des Affaires étrangères que même si cela pouvait sembler ennuyeux, il était important de rappeler que la décision de l'OTAN de tout mettre en œuvre pour éviter une confrontation avec la Russie était toujours en vigueur. Bien que l'ambiance de cette réunion a été nettement marquée par la guerre, personne n'a remis ces constats en question. Par ailleurs, les alliés ont clairement indiqué aujourd'hui que dans les circonstances actuelles, l'adhésion de l'Ukraine à l'OTAN n'était pas envisageable, a précisé le communiqué. Le ministre a ajouté qu'une décision avait été prise pour prolonger le programme d'assistance pratique de l'Alliance de l'Atlantique Nord en Ukraine, qui avait été lancé bien avant que la guerre n'éclate en 2016. Selon l'attente d'un garçon de 12 ans, le Hamas aurait maltraité son neveu en captivité. Lorsqu'il est arrivé à Gaza, tous les habitants lui ont tous infligé des coups. Elle a indiqué qu'il était parfois détenu seul, parfois avec d'autres. Cela s'ajoutait au traumatisé qu'il avait subi, notamment lorsqu'il avait vu son père blessé devant leur maison après un échange de tirs avec des terroristes du Hamas. L'attentat a décrit les membres du Hamas comme des monstres, entre autres pour avoir forcé le garçon à regarder des vidéos de leur massacre du 7 octobre, au cours desquels des centaines de civils avaient été tués, y compris dans la commune où habitait le garçon. Les terroristes ont également menacé les enfants avec leurs armes s'ils pleuraient. Elle a ajouté qu'elle était très heureuse de retrouver son neveu, mais qu'à présent, elle s'inquiétait pour lui. Des acclamations et des applaudissements ont retenti à l'hôtel David près de la mer Morte où les membres du kibbutz Be'eri séjournent actuellement lorsqu'ils ont appris cette semaine que 6 résidents de Be'eri étaient sur le point de rentrer chez eux.
Les personnes qui avaient suivi les informations sur un écran géant dans les halles de l'hôtel étaient ravies d'apprendre cette nouvelle. Les applaudissements redoublaient lorsque Simcha Shani, grand-mère d'Amit Shani, 16 ans, qui faisait partie des personnes libérées, déclarait qu'elle était impatiente de revoir son petit-fils. La lecture du nom des 6 membres du kibbutz qui ont été libérés donne lieu à des applaudissements nourris, en particulier pour Raya Rotem qui a été séparée de sa fille Hila lorsque celle-ci a été libérée au début de la semaine. Selon les médias israéliens, les femmes détenues par les Hamas à Gaza étaient enfermées dans des cages. Les survivants ont indiqué n'avoir reçu que peu de nourriture pendant leur détention et n'ont pas fait d'état d'abus physiques ou de torture. Les migrations qui leur ont été données, parfois simplement du riz et du pain pita, étaient souvent préparées par les otages et leurs enfants. Ils ont également expliqué qu'au cours des 2 dernières semaines, ils avaient reçu de mois en nourriture. Hana Katsir, l'une des otages qui a également été libérée, a appris le meurtre de son fils lors d'une des rares occasions où elle a été autorisée à écouter la radio israélienne. Elle a appris après sa libération que son mari avait également été enlevé et qu'il était toujours détenu à Gaza. Certains otages ont expliqué qu'ils craignent que les Hamas ou les habitants des Gaza qui ont jeté des pierres sur les véhicules qui les transportaient vers l'Égypte tenteraient de l'attaquer juste avant qu'ils n'atteignent leur domicile. Liora Argamani, la mère de Noah Argamani, otage du Hamas, a partagé un message vidéo douloureux dans lequel elle demande d'avoir sa fille une seule fois. Cette mère se bat contre un cancer de stade 4. J'ai un cancer du cerveau, dit Argamani dans le message vidéo, assise dans l'appartement temporaire de la famille près d'une clinique d'oncologie de Tel Aviv. J'ignore combien de temps il me reste à vivre. J'aimerais pouvoir voir ma Noah à la maison. Noah Argamani a été enlevé lors du festival du désert Supernova le 7 octobre, lorsque des terroristes du Hamas ont attaqué les participants et massacré des centaines de personnes. Son enlèvement a été rendu tristement célèbre par une vidéo la montrant assise à l'arrière d'une moto et criant derrière son ravisseur. Lorsque les parties opposées se sont assises pour négocier dans les premiers jours de l'invasion russe de l'Ukraine, il a fallu moins d'une heure aux Ukrainiens pour comprendre que les Russes ne faisaient que semblant de négocier et cette conviction n'a fait que se renforcer depuis lors, a expliqué Mikhail Podolyak, conseiller du chef du bureau présidentiel ukrainien. C'est le monsieur Podolyak Moscou a envoyé pour négocier le règlement du conflit le plus grave qu'ait connu l'Europe depuis 1945. Des personnalités de second rang. L'ancien ministre de la Culture Vladimir Medinsky, qui est mêlé dans un scandale de plégat, et Leonid Slutsky, président de la Commission des Affaires étrangères de la Chambre basse du Parlement russe, qui a été accusé de harcèlement sexuel. Ces personnes n'étaient pas aptes à négocier. Se suivent M. Podolyak, qui était membre de la délégation de négociation ukrainienne. Le ministre serbe des Affaires étrangères a expliqué sur un portail d'information qu'outre la crise ukrainienne, le mouvement séculaire visant à créer une grande Albanie était la plus grande menace pour la paix dans les Balkans occidentaux, mais également en Europe. Ivica Dacic s'est prononcé contre le symbole de la Grande Albanie diffusé à l'occasion de la journée des forces de sécurité du Kosovo. Il a toutefois ajouté que la Serbie percevait et condamnait cette démarche, mais qu'il fallait également comprendre qu'une partie de la communauté internationale, bien qu'elle voie des faits que ses propres eux, n'y croyait pas ou, du moins, le passe sous silence. Le ministre serbe des Affaires étrangères a posé la question de savoir si ce silence signifie que la communauté internationale était d'accord avec ce qui faisaient les Albanais. Pour lui, c'est à Belgrade d'évaluer la situation. Ce qui est sûr dans ce cas, c'est qu'il faut également tenir compte des déclarations fermes formulées par les Albanais lorsque quelque chose est soulevé du côté serbe, ce qui ne convient pas à quelqu'un, a ajouté M. Dacic. Et finalement, pour le météo, pendant le week-end, notre météo sera marqué par une vague d'air chaud. Dimanche, le soleil sera au rendez-vous dans toutes les régions. Les températures moyennes évolueront entre moins 4 et 13 degrés le matin, entre 0 et 13 degrés dans l'après-midi.
Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites d'internet ittv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. En cuanto a la prórroga del programa de apoyo práctico de la OTAN en Ucrania, en funcionamiento desde 2016, se han cumplido los criterios de Hungría y ahora solo se pueden transferir equipos no letales de forma voluntaria, según ha anunciado este miércoles en Bruselas el ministro de Asuntos Exteriores y de Comercio Exterior, Peter Szijjártó. Según el comunicado del ministerio, el ministro declaró en rueda de prensa tras la reunión del Consejo OTAN-Ucrania a nivel de ministros de Asuntos Exteriores que, aunque pueda parecer aburrido, es importante señalar que la decisión de la organización militar de hacer todo lo posible para evitar la confrontación con Rusia sigue vigente y que aunque el ambiente de la reunión fue decididamente bélico, nadie lo cuestionó. De hecho, los aliados han dejado claro hoy que en las circunstancias actuales el ingreso de Ucrania en la OTAN está fuera de toda duda, afirmó. Según dijo, se había tomado la decisión de prorrogar el programa de asistencia práctica de la Alianza del Atlántico Norte en Ucrania, que se había puesto en marcha en 2016, mucho antes de que se instalara la guerra. Según la tía de un niño de 12 años, Hamas maltrataba a su sobrino cautivo al llegar a Gaza. Todos lo golpearon. Dijo que a veces lo retenían solo y a veces con otras personas. Esto se sumaba al trauma que había sufrido como ver a su padre herido frente a su casa tras un tiroteo con terroristas de Hamas. La tía describió a Hamas como monstruosos, entre otras cosas, porque los terroristas obligaron al niño a ver vídeos de sus masacres del 7 de octubre, en las que murieron cientos de civiles, incluso en el lugar donde vivía el niño. Los terroristas también amenazaron a los niños a punta de pistola si lloraban. Añadió que estaba muy contenta de ver a su sobrino de vuelta, pero que ahora está preocupada por él. Vítores y aplausos estallaron en el Hotel David cerca del Mar Muerto, donde se alojan actualmente miembros del Kibbutz Be'eri, cuando se enteraron esta semana de que 6 residentes de Be'eri volvían a casa. Los que estaban viendo las noticias en una pantalla gigante en el salón del hotel se alegraron de la noticia. Los vítores se hicieron aún más fuertes después de que Simcha Shani, la abuela de Amit Shani de 16 años, que estaba entre los liberados, dijo que lo emocionaba que estaba por volver a ver a su nieto. Cuando se leían los nombres de los 6 miembros del kibbutz liberados, se produjo un gran aplauso con vítores especialmente fuerte para Ra'aya Rotem, que estaba separada de su hija Gila cuando ésta había sido liberada a principios de la semana. Las mujeres detenidas por Hamas en Gaza fueron recluidas en jaulas, según informaron los medios de comunicación israelíes. Las supervivientes informaron de que recibían escasa comida durante su detención, pero no se denunciaron malos tratos físicos ni torturas. Las escasas raciones que le daban, a veces solo arroz y pan de pita, la preparaban a menudo las rehenes para ellas mismas y los niños que tenían en su poder. También dijeron que en las 2 últimas semanas había recibido cada vez menos comida. Hannah Katzir, una de las rehenes que también fue liberada, se enteró del asesinato de su hijo en una de las pocas ocasiones en que se le permitió escuchar la radio israelí. Después de su liberación, se enteró de que su marido también había sido secuestrado y seguía retenido en Gaza. Algunas de las rehenes contaron que les preocupaba que Hamas a los gazatíes que arrojaron piedras contra los vehículos que los llevaban a Egipto intentarán atacarlas en el último momento antes de que llegaran a casa.
Liora Argamani, la madre de Noah Argamani, rehén de Hamas, ha compartido un doloroso mensaje de video en el que suplica poder ver a su hija una sola vez. Está luchando contra un cáncer en fase 4. Tengo cáncer cerebral, dijo Argamani en el mensaje de video mientras estaba sentada en el apartamento temporal de la familia cerca de una clínica de tratamiento del cáncer en Tel Aviv. No sé cuánto tiempo me queda. Ojalá pudiera ver a Noah en casa. Noah Argamani fue secuestrada en el Festival de Desierto Supernova el 7 de octubre, cuando terroristas de Hamas atacaron a los participantes y masacraron a cientos de personas. Su secuestro se hizo tristemente célebre por un video en el que aparecía sentada en la parte trasera de una moto gritando detrás de su captor. Cuando las partes enfrentadas se sentaron a negociar en los primeros días de la invasión rusa de Ucrania, los ucranianos tardaron menos de una hora en darse cuenta de que los rusos solo fingían negociar, y esa convicción no ha hecho más que reforzarse desde entonces, afirmó Mikhail Podolyak, asesor jefe de la oficina presidencial ucraniana. Podolyak afirmó que Moscú había enviado a figuras de segunda fila para negociar una solución al conflicto europeo más grave desde 1945. El exministro de Cultura Vladimir Medinsky, envuelto en un escándalo de plagio, y Leonid Slutsky, presidente de la Comisión de Asuntos Exteriores de la Cámara Baja del Parlamento ruso, acusado de acoso sexual. Estas personas no estaban en condiciones de negociar, recuerda Podolyak, que formó parte de la delegación negociada ucraniana. Después de la crisis ucraniana, el centenario movimiento para crear una gran Albania es la mayor amenaza para la paz en los Balcanes occidentales, pero también en Europa, declaró el ministro serbio de Asuntos Exteriores a un portal de noticias. Ivica Dačić se pronunció en contra de los símbolos de la Gran Albania difundidos el día de las fuerzas de seguridad de Kosovo. Añadió, sin embargo, que Serbia ve y condena todo esto, pero también hay que entender que una parte de la comunidad internacional, aunque lo ve con sus propios ojos, no lo cree o al menos lo pasa por alto. El jefe del Ministerio Serbio de Asuntos Exteriores ha preguntado si este silencio significa que están de acuerdo con lo que hacen los albaneses y Belgrado tiene que evaluarlo. Una cosa es segura, en este caso, también hay que tener en cuenta el tono de las declaraciones que hacen cuando se plantea algo por parte serbia que no le gusta a alguien, añadió Dačić. Y finalmente, por el tiempo, la llegada de un frente cálido este fin de semana traerá un cambio. El domingo saldrá el sol por todas partes. La temperatura media típica rondará los menos 4 y 13 grados por la mañana, los 0 y 13 grados por la tarde.先生们、女士们，大家晚上好，我是艾登，现在是中文新闻。周三，匈牙利外交与对外经济部长西亚尔多贝德在布鲁塞尔宣布，北约自2016年起对乌克兰的实际支持计划已成功延期，目前仅允许自愿转移非致命装备。据该部门声明，在北约乌克兰理事会外交部长及会议后的新闻发布会上，部长表示，虽然这听起来可能有些乏味，但需要注意的是，北约致力于尽一刻可能避免与俄罗斯对抗，这一决定依然有效，这点没人质疑。尽管快已有明显的好战气氛，部长说道，实际上盟国今天已明确当前情况下乌克兰是不可能加入北约的。他表示，北约已决定延长其在乌克兰的实际援助计划，该计划早在2016年战争爆发之前就已启动。一名12岁男孩的姑姑透露，
他的外甥受到了哈马斯的关押和虐待。他说他的外甥有时被单独关押，有时和其他人一同关押，这加重了他所经历的创伤。他曾目睹他的父亲在屋外与哈马斯恐怖分子交火后受伤。这位姑姑称哈马斯是怪物，因为他们强迫他的外甥观看10月7日大屠杀的视频。这场大屠杀导致数百名平民在家中丧生，其中包括这名男孩的家人。这位姑姑说，如果孩子们哭泣，恐怖分子会用枪威胁他们。他补充说，尽管他为卫生获释感到高兴，但他现在对他的状况感到担忧。本周在德州一名北爱里居民正在回家的路上时，居住在死海附近大卫酒店的贝尔基布兹以色列的一种集体社区，居民爆发出欢呼和掌声。在酒店休息室的大屏幕上看到这一新闻后，居民们欣喜若狂。而当获释之中，阿米沙尼16岁的祖母辛查沙尼说，他非常激动，能再次见到他的孙子时，欢呼声变得更加响亮。随着6名获释基布兹居民的名字被宣布，全场响起了热烈的掌声，尤其是在宣布拉亚罗特姆的名字时，因为他的女儿希拉本周早些时候已获释。据以色列媒体报道，哈马斯把在加沙扣押的女子关在笼子里。幸存者报告说，在被扣押期间，他们只得到了少量食物，但并没有受到哈马斯的酷刑或虐待，甚至将他们所获的喂饱扩粮，有时候只有米饭和皮塔饼，留给他们自己以及被扣押的孩子们使用。他们还表示，过去2周里，他们的食物越来越少。其中一名获释人质汉娜卡吉尔在为数不多的几次被允许说听以色列广播时得知儿子被害的消息。获释后，她的丈夫也被绑架，目前仍被关押在加沙。一些人质报告说，在他们前往埃及的路上，一些加沙人向他们的车辆拖着石头，他们担心哈马斯或者这些加沙人会在他们到家前最后一个攻击他们。哈马斯人质努尔·阿尔格曼的母亲利欧·阿尔格曼也上传了一个令人心碎的视频，祈求能见到他女儿一面。聊了患有晚期癌症。在视频中，他坐在特拉维夫一间癌症治疗诊所附近的临时家庭寓所里，说道：“我有癌症，我有脑癌，我不知道我还有多少时间。我希望能在家里看得到诺瓦。”诺瓦在10月7日的超新星 Supernova 沙漠音乐节上被绑走。当时哈马斯恐怖分子袭击了音乐节参与者，并屠杀了数百人。后面一段哈马斯恐怖分子坐在摩托车后座，向被绑着大喊大叫的视频，使得他们的心情臭名昭著。乌克兰总统办公室主任顾问米哈伊尔·波多利亚表示，当在俄罗斯入侵乌克兰的头几天，俄乌坐下来谈判时，乌克兰很快意识到俄罗斯只是在假装谈判，在那时期他们无法相信这一点。波多利亚克表示，俄罗斯派出了26人物来谈判，解决欧洲自1945年以来最严重的冲突，其中包括卷入剽窃丑闻的前文化部长弗拉基米尔·梅金斯基，以及曾被指控性骚扰的俄罗斯议会下院国际事务委员会主席列昂尼的斯鲁茨基。这些人不适合谈判。波多利亚克回应道，他是当时乌克兰谈判代表团的一员。塞尔维亚外交部长伊维查达奇奇告诉一家新闻门户网站说，在乌克兰危机之后，持续数百年的建立大阿尔巴尼亚运动对西巴尔干地区乃至整个欧洲的和平国成了最大威胁。
他公开反对科索沃安全部队日生发布的大阿尔巴尼亚标志。不过他补充说，塞尔维亚已看到并谴责这一切，但我们也必须明白，国际社会中的一部分人尽管亲眼看到，但他们不相信或者选择忽视。他积极提出了一个问题：这种沉默是否意味着这部分人同意阿尔巴尼亚人正在做的事情，并指出塞尔维亚需要就此问题进行评估。在这种情况下，有一点是确定的：当塞尔维亚提出不受某一些人欢迎的问题时，他们也会做出强硬的表态。他补充道。那天气呢？本周末暖风的到来将带来天气变化，周日全国各地将放晴，上午的平均气温为零下4到13度，下午为0度到13度。女士们、先生们，非常感谢！为了更多的新闻，请关注我们的网站 hettydavid.com 或者 briarpress.com。我们祝你们周末愉快，谢谢。ערב טוב גבירותיי ורבותיי, שמי אדם ברויר זאבי, ואלה הם החדשות בעברית. עימות ההיבטים ההונגריים בקשר להרחבת תוכנית התמיכה המעשית של נאט"ו באוקראינה, הפועלת משנת 2016, הופך למציאות. במסגרתו ניתן למסור רק מכשירים שאינם קטלניים, אך ורק בהתנדבות, אמר שר החוץ והמסחר פייטר סיאטו ביום רביעי בבריסל. על פי הודעת המשרד, שר החוץ אמר במשימת העיתונאים בעקבות ישיבת מועצת נאט"ו אוקראינה ברמת שרי החוץ, כי למרות שזה עשוי להיראות משעמם, חשוב לציין כי החלטת הארגון הצבאי כי יש לעשות הכל כדי להימנע מעימות עם רוסיה עדיין בתוקף, ולמרות שהייתה אווירת מלחמה ספציפית בפגישה, אף אחד לא הטיל ספק בכך. גם היום בעלות הברית הבהירו שאין שום שאלה על חברותה של אוקראינה בנאט"ו תחת הנסיבות הנוכחיות. לדבריו התקבלה החלטה להאריך את תוכנית התמיכה המעשית של ארגון האמנה הצפון אטלנטית באוקראינה, שהושקע הרבה לפני פרוץ המלחמה ב-2016. לדברי דודתו של ילד בן 12, חמאס התעלל באחינו השבוי. כשהוא הגיע לעזה, כל התושבים הכו אותו. לדבריו הוא נשמר בחלקו לבדו, לעתים יחד עם אחרים. כל זאת בנוסף לטראומה שחווה, לרבות ראה את אביו הפצוע מול ביתם לאחר קרב אש עם מחבלי חמאס. הדודה כינתה את חמאס מפלצות, בין היתר משום שהמחבלים אילצו את הילד לצפות בסרטוני מעשי הטבח שלהם ב7 באוקטובר, שבהם נהרגו מאות אזרחים, כולל בביתו של הילד. המחבלים גם איימו על הילדים ברובים אם יפקו. היא הוסיפה כי היא שמחה מאוד על שבוע של אחיינה, אך כעת היא מודאגת ממצבו. קריאות עידוד ומחיאות כפיים פרצו במלון דוד הסמוך לים המלח, שבו שוהים כעת חברי קיבוץ בארי, כאשר השבוע נודע להם ש6 תושבים בדרכם הביתה. מי שצפה בחדשות על מסך ענק בטרקלין המלון שמח לשמוע את החדשות. התרועות חזקו עוד יותר לאחר ששמחה שני, סבתו של עמית שני בת ה-16 שהייתה בין המשוחררים, סיפרה כמה היא מתרגשת לראות שוב את הנכדה שלה. עם הקראת שמות 6 חברי הקיבוץ המשוחררים נשמעות כפיים סוערות בכל תרועה רמה, במיוחד לרעיה רותם, שנפרדה מביתה הילה כשזו האחרונה שוחררה בתחילת השבוע. אנשים שנעצרו על ידי חמאס בעזה הוחזקו בכלובים, כך דיווחו כלי תקשורת ישראלים. ניצולים דיווחו שקיבלו כמויות מוגבלות של מזון כשהיו בשבי, אך לא היו דיווחים על התעללות פיזית או עינויים. את המנה הקטנה שקיבלו, לפעמים רק אורז ופיתה, נאלצו בני הערובה לא פעם להכין בעצמם עם הילדים שנשמרו איתם. הם גם אמרו שהם קיבלו פחות ופחות אוכל בשבועיים האחרונים. לחנה קציר, אחת מבני הערובה ששוחררה אף היא, נודע על רצח בנה באחת הפעמים הבודדות שבהן יכלו להאזין לרדיו הישראלי. לאחר שחרורה שלה נודע לה שגם בעלה נחטף, הוא עדיין מוחזק בעזה. חלק מבני הערובה דיווחו כי הם חוששים שחמאס או העזתים שידעו אבנים לעבר כלי הרכב שהובילו אותם למצרים ינסו לתקוף אותם ברגע האחרון לפני שיגיעו הביתה. ליאור ארגמני, אימה של אחת מבנות הערובה של חמאס, נועה ארגמני, שיתפה בהודעת וידאו כואבת שבה התחננה לראות שוב את ביתה. האישה נלחמת בסרטן בשלב הרביעי. יש לי סרטן במוח, אמרה ארגמני בהודעת הוידאו, כשישבה בדירה הזמנית של המשפחה בתל אביב, ליד מרפאת הסרטן. אני לא יודעת כמה זמן נשאר לי, הייתי רוצה לראות את נועה שלי בבית. נועה ארגמני נחטפה מפסטיבל המדבר סופרנובה ב7 באוקטובר, כשמחבלי חמאס תקפו את המשתתפים וטבחו במאות בני אדם. חטיפתה התפרסמה על ידי סרטון שבו נראתה יושבת על גב אופנוע צורחת מאחורי חברי חמאס.
כאשר הצדדים היריבים התיישבו לנהל משא ומתן בימים הראשונים של הפלישה הרוסית לאוקראינה, לאוקראינים הייתה פחות משעה להעריך שהרוסים רק מתיימרים לנהל משא ומתן, והאמונה הזאת רק התחזקה מאז, אמר מיהאילו פודוליאק, יועץ לראש לשכת הנשיאות. לפי פודוליאק, מוסקבה שלחה דמויות מדרגה שנייה למשא ומתן ליישוב הסכסוך האירופאי החמור ביותר מאז 1945. שר התרבות לשעבר ולדימיר מינסקי, שהיה מעורב בשערוריית גניבה ספרותית, ולאוניד סלוצקי, יושב ראש ועדת החוץ של הבית התחתון של הפרלמנט הרוסי, שהואשם בהטרדה מינית. האנשים האלה לא היו מסוגלים לנהל משא ומתן, אמר פודוליאק, שהיה חבר במשלחת המשא ומתן האוקראינית. לאחר המשבר האוקראיני, התנועה בת מאות השנים שמטרתה ליצור אלבניה גדולה, מייצגת את האיום הגדול ביותר על שלום הבלקן המערבי, אך גם על שלום אירופה. כך אמר שר החוץ הסרבי לפורטל חדשות. איביצה דאצ'יץ' דיברה על הסמלים האלבנים הגדולים שפורסמו ביום כוחות הביטחון של קוסובו. עם זאת, היא גם הוסיפה כי סרביה רואה ומגנה את כל זה, אך עלינו גם להבין שחלק מהקהילה הבינלאומית, למרות שהיא רואה כל זאת במו עיניה, אינה מאמינה בכך או לפחות מתעלמת מכך. ראש משרד החוץ הסרבי שאלה האם השקט הזה אומר שהם מסכימים עם מה שהאלבנים עושים, דבר שעל בלגרד להעריך. דבר אחד בטוח במקרה הזה, צריך גם לקחת בחשבון אילו אמירות חזקות נשמעות מצידם, כאשר מועלית השאלה מהצד הסרבי שמישהו לא אוהב, הוסיפה דאצ'יץ'. ולמזג האוויר, הגעת חזית חמה בסוף השבוע תביא לשינויים במזג האוויר. ביום ראשון צפוי יום בהיר בכל מקום. הטמפרטורות תהיינה בין -4 ל-13 מעלות בבוקר, ובין 0 ל-13 מעלות אחר הצהריים. עד כאן החדשות להערב. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, ב-htv.com או boyerpress.com. תודה רבה, ושתהיה לכם שבת שלום.